Туораата. Онон Петр Сивцев салгыы киирдэ. А группаны саҕалыырбытын көҥүллээн бэлэмнэнэн киирэллэр. Яков Яковлев, Горнай Луга, СРФУ Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Кириллар киинэ Евгений Ешковский, Нам улууһа. Николай Иванов Таатта, Свободный, аныгы групп. Бу хапсыһыы кэнниттэн бөлүһүккэҕэ киирэллэр. Төрдүс эргиир Хеттон Бесияналы эр дьоннор. Б группа. Павел Скрябин, Лусьяна, Сахамин Гаврильев, Аҕату. Бэрэсиин иһитсэ Томполуһуҥҥа Кыл Саргы.